po guys, good morning sa ating lahat. Request po ng taga-Amulong guys, Santi Maricel, request mo, datuyain. Kamtay ko. Adta akong biyag, di mo ipasab na sakit nga ikikita. Punasem day tadwadwa taagpalawag akma. Tiki na pudno na tunggal kasangay mo, siya kay di makaigna. Amok ngay ti gustuem adaak sibay nga aglalain ken ka. Adut nagkurangak kauray laeng nusura di kan masubalitan. Ngem di na kayat nga sawe nga awan kan dito'y nakem urang eklat panawe. Isut pagpunaan nga di kang ay ayaten. Daytoy met ilag lagi pem di ka kuma sinubilyana. Kuman nagpagpakitan adyak kayat ngayon ka masaktan. Shoutout po sa inyong lahat mga taga-Mulong, especially to Ma'am Maricela. Adut nagkuranga kauray laeng nusura di kan masubalitan. Ngem di na kayat nga sawe nga awan kan dito'y nakem urang ekla panawe. No isut pagpunaan nga di kan ay ayaten. Daytoy met ilag lagi pen di ka kuman sinubilyana. Jak kuman nagpagpakitan kajak kayat ngayon ka masaktan. Jak kuman nagpagpakitan kajak kayat